Kazu Tanaka. Tanaka-san, hello, how are you? Terus Mr. K. Kubota. Selanjutnya Aji Jaya. Selamat pagi Pak Aji. Mr. Kenta Yamamoto. Ada Bapak Doni Maksudi. Ibu Tanti Hestiani. Bapak Henry Kosala Wahyadi Atmika. Terima kasih Bapak. Sweeper PT Bumen Redja Abadi cabang Cikupa ini merupakan yang pertama di jaringan dealer Mitsubishi Fuso Indonesia. Semoga PT Bumen Redja Abadi selalu menjadi partner terpercaya bagi kelangsungan bisnis Bapak Ibu sekalian. Selamat siang, terima kasih. Kami merasa bangga mengumumkan kepada Bapak Ibu bahwa fasilitas dan layanan perbaikan kabin dan chassis ini merupakan yang pertama di Indonesia yang resmi berada di bawah jaringan dealer resmi Mitsubishi Fuso.